بسم الله الرحمن الرحيم. Yá onorár sámne Suratul An'am 67 asé, mani ki 67 nombor. Onorár sámne ami boyan goijjílum. Boyan asílore goto hailla, Ai Rosul, قل من ينجيكم في ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية. Ai Rosul, tuñí koumoré hoói do, tuáñráre zominor andári adde baharor andárittún tuáñráre nejat dibóre, basai loibóre híba honnúa? تدعونه تضرعا وخفية. Zibáre tuáñra dahó doóñr doóñr gorí aste aste. لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. Zodi se tui, ya Allah, añáráre yíanottún basai lodde óito gele, añára cúkur gorí bítottú boni ziyum boi. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب. Ai Rosul, tuñí koumoré hoói do, Allaye tuáñráre basai loibóre, hár mosibotottún, í mosibot yíanottún, hár mosibotottún tuáñráre híbaye basai loibóre. ثم أنتم تشركون, fír tuáñra arekbar córik gorá cúru goró. Híbaye basai loi baade yó tuáñra arekbar ki goró? Córik goró. Tarfor Allah subhanahu wa ta'ala, Allaye ki hoór, قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا. Híbaye tuáñrár fore híba kader. Híba kader di, e hotár fore kader, tuáñrár fore, tuáñrár uottú azab nazil gorón, tuáñrár nisottúno ki azab nazil gorón, yáto tuáñráre muktalif firkar maze banai don, yíanor fore híba kader. Tuáñráre firka firka banai diyadde, tuáñráre baásor moza buzáibo. Illan híba kader. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. Tui hoóre sa, aññí keéngorí ayat ókkolóre gúre gúre boyan gorídde, taáke itará ki goríbollái? Buzíbollái. Aññí húnnar híba zaniyadde, añár ebarot goré moton. وكذب به قومك وهو الحق. Ibáre hoóre tor koume misá banai diyé, ze hálotor maze ibá óilde ki hók. قل لست عليكم بوكيل. Ai Rosul, tuñí koumoré hoói do, tuáñra ibáre misá banai diyé, híyanor maze mi tuáñrar fore honó wokil no. لكل نبإ مستقر, hár hóborolla buli tuáñrar hañsé ibá manibólla di dolil ókkol diya foijjé, híyanor ekkán ki asé, wokto mutaayin goijjé asé, no manódde óito gele Allaye tuáñráre azab híbaye dibóre. وسوف تعلمون, ankarib tuáñra zanit faribá. Tarfor ayat de Allaye ki hoór, وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم. Zettómme tui utáráre dekó, ziíne añár ayator maze bohós gorér. Mani, bohós gorér mani, híyanor tafsir Allaye areggúa ayator maze boyan goríbo. فأعرض عنهم. Mani, añár ayator maze kufuri gorér, añár ayat hoilé no maner, añár ayatoré estehza gorér, mozak gorér. Yián dóri se tui dekódde óito gele, tui itaráre bad dibi. حتى يخوضوا في حديث غيره. Yahá táke oinno hotár maze tará bohósa bohósir maze lagele foijjonto itaráre bad di féla tui. وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. Zodi se toré, mi toré bad dibálla hoiyóm, yián dóri se toré cóitane búlai dibi dé, tui tar no fai ódor boi tákot. Tui mani yad aiyónor baade tui hoóre zalem koumor fúañti tui no bois ar. Tottú yad aiccé ar zalem koum inor fúañti no bois tui. وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون. Muttaki ókkolor fore hítarar honikka mi hísab no loim. Mani muttaki ókkolor din asé, hítara din gorér, yiánor mutaalek mi taráttu bas furus no gorim. ولكن ذكرى, lekin ibá nosíyotor tour fore. Tuñí hítarare zettót mazé Allar ayator kufuri gorér, Allar ayatore mozak gorér de yían dekódde óito gele, tuñí zettót mazé bad dibálla kiyóre, taáke hítara tokuwar mazé aái táko moton. Tará manonor mazé aái táko moton. Tuñí hínor loge ódore tará mozak goille, ya goille, hínor loge tuñí zodi se ódore boi tákodde óito gele, híyanor mazé tokuwar mazé no aibó. Tóile ítara bad di féladde óito gele, hí surotor mazé tará tokuwar mazé aiyé moton. Ar uggwá ayator mazé Allah subhanahu wa taala ibár tafsir gorédde. So, وقد نزل عليكم في الكتاب, Suratun Nisar mazé, وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم. Tuáñr fore kitabor mazé nazil goijjé de, zettót mazé tuáñra fúno Allar ayatore kufuri gorá zadde hán, ar mozak gorá zadde hán, e hotá dóri se tuáñra fúnodde óito gele, hítara ayat ókkole no maner, ayat ókkole aró tatta goré, eén dóri se fúnodde óito gele, tuñí hítarar fúañttún no boiccó. Yahá tak ke dusra hotár mazé hítara lagi tákore foijjonto. إنكم إذا مثلهم. Yáttu mazé tuñí zodi se ítara kufuri gorí baade yó, istehza gorí baade yó, toó boiccó óito gele, yáttu mazé tuáñra yó hítarar moton ói zaiba goi. Ódore tuáñra yó kufuri gorár mazé cámil óiba, istehza gorár mazé tuáñra cámil óiba. إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. Hámaha Allaye munafek ókkol, iín óilde, ibá óilde, zibá nazil goijjé munafikin ókkolor baare nazil goijjé ayat. Tarfore ar kafer ókkol, ziíne Allar ayatore kufuri gorér, ziíne mozak gorér, munafek ókkol, iínore jahannamor mazé beggúnore ki goríbo? Allaye joma goríbo. Allaye taráttun ki loibo? Bodola loibo. Toi báiyain ókkol, beci dhoóñr hotá. Hétolla ayatore zettót mazé tuñí boyan goríba tarár samne, tará híinore dam no redde, istehza goredde híllan dekódde óito gele, hítarar fúañti no boibálla Allaye ki gorér? Mana gorér. Tarfore diyadde Allah subhanahu wa taala ki, وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها. Allah subhanahu wa taala formadde, tuñí hóre cúri do, utára. Utáráre tuñí cúri do, ziíne hítarár dinore kélkut banai loiye, dinore kélkutor moton banai loiye. Mone hoile gorér, mone hoile fúner, no fúner. Íllan di tará ki goijjé? Dinore kélkut banai loiye. وغرتهم الحياة الدنيا, tará duniyawi zindigi tará dúka diye. Duniya, duniyar lalocor mazé fori, yar mazé fori, dinore kélkut banai loi dibo. Inore dinore duniyawi zindigiye dúkar mazé feli diye, inore hóre tuñí dor lago. وذكر به, tuñí ibá loi nosiyot goró, Kuran ibá loi nosiyot goró. أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع. Yíkke nofsore mahfuz gorí diya zaibo, mani bondó gorí diya zaibo. Ziyán goijjé híanolloi banok ói zaibo goi. Ziín híte nofsó híane goijjé híanor mazé. Hí nofsó híanolla bili Allah baade honó woli no tákibo, honó suwaric gelo no tákibo ar. Nofsó híanore basonor mazé. Héen ekkán cómoi aibár age. Tóile ki goró? Tuñí ibá loi ki goró? Ítarare nosiyot goró. Dor lagó. وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها. Zodi se hár etebare bodola dedde óito geleyo, hítattún hín luwa zeto no. أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا. Í manúic inore bondó gorí diya zaibo, mani geruwa gorí diya zaibo, tará ziín goijjé inor zoriya. لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. Ítarallá gotgorar de córab óibo, faní óibo, ar bicí dukkór azab óibo, tará din kufuri gorér inor mazé. Onorá bála gorí fúno, aijja di duniyar karone Allar kitab ibá loi no farer. Ítarare ki goríbolla, Allaye dor lagaibólla, kiyá eén ekkán hálot óibo re, tuáñra ziín goró iínor zoriya, tuáñra kam híinor zoriya tuáñrar nofsó hían bondó goijjé dibo. Mani ki, tuáñrare hí kam híine denne ar uggwá ayator mazé aibó, كل نفس بما كسبت رهينة. Hár nofsó banók ói dibo goi. Ziín goijjó híin loi hámaha tuáñttún híanor azabor búk uthá foribó tuáñttún. إلا أصحاب اليمين, mogor yamin wala no, den átor mazé ziín amolnama faibo, ín no. Di tará dinore kélkut banai loiye, duniyawi zindigi tará dúka diye, Allar nobire hoódde Kuran ibá loi tui dor laga. Yéke nofsóre mahfúz gorí diya zaibo, mahfúz. Mani háfso gorí diya zaibo, bondó gorí diya zaibo. Hí nofsó yíanolla bili Allah baáre hítalla honó woli óito no, honó suarecgar óito no. Zodi cé hár etebare bodola diya zaibo óito óileyo, honó bodola tattí luwa zaito no. Í manúic inore mahfúz gorí diya zaibo, inore háfso gorí diya zaibo, inore banók bondó ói dibo goi tará in loi. Í manúic in tará ziín goijjé hínor zoriya tarálla gotgorar de faní óibo, ar bicí dukkór azab óibo, tará ziín kufuri gorér inor mazé. Iín óilde kufuri. Ar uggwá ayator mazé Allah subhanahu wa taala ki hoór onora fúno. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة. Jahannam walaye jonnoti walare dak maribo. أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. Tuáñra hoóre añárar fore faníre kissú dalo, faní kissú do añárare. Yáto Allaye tuáñrare ziín rizik diye iínottún kissú do na. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. Héttor mazé jonnoti walaye tará juab dibo re ki, Allaye kafer ókkolor fore iín haram gorí diye. Iín kaferolla haram. Aijja kiyamotor moidanor mazé í jonnotir ziín hána ókkol asé, iín kafer ókkolor fore haram. الذين, hí manúic honnún, honnún kafer honnún, الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا. Zitara dinore, nizor dinore kélkut banai loiye, ar tarare duniyawi zindigiye dúka diye. فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا. Aijja hoóre mihínore bodola dim, zedilla í dinor mulakatore tará búli giyé, mani tará ki gorí gorim, فاليوم ننساهم, mi tará búli dim boi, zedilla í din yíanor mulakatore tará ki goijjé, búli giyé goi. Búli yadde ham goijjé, í din yíanor mazé mor loge joma ówa foribó, mi tará hisab kitab gorim, tará inor bodola dim, inore di tará búli giyé goi, mihínore mi aijja búli dim boi. وما كانوا بآياتنا يجحدون. Aró añár ayator sáte tará ki goijjé? Inkar goijjé tará. Duniya loi mocgul ói añár ayatore inkar gorí félle. Akératore búli diyadde, ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم. Mi tarár hañsé illan kitab anonor bawujud yó, ze kitabore añí elóm loi tofsil goijjí de, ar ibá hedayot, ar ibá rahmot, لقوم يؤمنون. Ibá óilde hedayot, ibá óilde rahmot, zitará iman aniya koum asé tarálla bili. هل ينظرون إلا تأويله. Itará ehón illan kitab aiyonor bawujud yó, ze kitabore mi elóm loi tofsil goijjóm, illan kitab ani donor bawujud yó tará no manon mane ki? Itará hoóre entezar no gorér, illa híbar kitab no maille ki notija asé de, í notijar entezar gorér de tará. يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل. Zedin híyanor notija aibó, zedin kitab ibá no maille ki azab híyan dettór mazé aibó. يقول الذين نسوه من قبل. Zitará búliya de zindigi goijjé, Ítara ki hoibó? قد جاءت رسل ربنا بالحق. Yakinan añárar hañsé añárar Robor rosúl hók loiyé de aiccé. فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا. Tará héttomma ki hoibó? Ki añárálla honó sufaricgar ókkol asé né, ziíne añárálla sufaric goríbou re? Híllan sufaricgar ókkol asé né? Ehón to añára kitab híba no loi, zibá hók ónor baujud yó aijja azab dekíya de tará hoibó. أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل. Te yíanor notija Allaye kiyamotor din zettómma de taráre húnnak azab tará zettómma dekíbo, zettómma de idillang tará hoibó. Yá to añáráre honó rod gorí diya zaibo né? Añára amól goittám, zin duniyar mazé amól goijjí hínor elawa, yáni Allar Qurán no maniyar de aiccí, ehón maintám. قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. Tará zin, tará nofsore tará hósara goijjé, ar tará zin banawati goittó, ín taráttun ki óiye, beggún adi giyói taráttun. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام. Hámaha tuáñrar Rob honnán hoibá no né? Zibáye asman ókkolore banaiye, zominore banaiye só dinor mazé. ثم استوى على العرش. Fir híba arcór fore istawa óiye. يغشي الليل النهار. Ar raite asé dinore záfi loiye. يطلبه حثيثا. Zi ekzone arekzonore toratori edde ki gore, tolob gore, mane din giyé goi, rait toratori aidar goi, rait giyé goi, toratori din aidar goi, ekzone ekzonore tolob gore toratori. والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره. Bel, san, tara ókkol din Allar hukum loi lotkeya. Ín beggún hone gorédde? Allah subhanahu wa ta'ala híbaye. ألا, khabardar. Ki noó niki? Yáni ألا, khabardar. Khabardar hoó yáto ألا, ki noó niki? له الخلق, híbaye baniyére noó? Tóile والأمر, híbar hukumot solibóre. Zibáye baniyé, híbar hukumot solere. Zar há tar egge mana hoódde. Ehón ze Allaye añáráre banaiyé, eto dilla nezam ókkol añárar fisé lagai diyé. Híbaye añárar zindigiré ki goríbollá? Bálai goríbollá. Añárar zindigir mazé solté muckilat no óibollá. Eto dilla cis ókkol banai, asman, zomin, bel, san, tara, gas, falla, faní, doriya, beggúnore añárálla engorí gorí diyé, wajá ki? Híbaye banaibáre eto dilla gorí gorí di, aijja házar 2000 tiañ di tui uggúa di uggúa ham gorór, honíkkar hañsé gulam óiyo. Yáto 1 lak 2 lak tiañ di Borma ete bare, tui ekzonor gulam ói ki goré, 24 góntar mazé 12 gónta, yáto 15 gónta, tui di uggúa gulam boni giyói. Hítar ham gorá fore, hítar hukum motin solor. Allah zibáye eto kissú, sob kissú diyé, híbaye banaibáre, híbar hukumot no solibó. Híbaye baniyé, híbar hukumote solibóre. Aijja añára híbar hukumot híbare no mani. Añára hí Allar hukumotore añára no mani diya. تبارك الله رب العالمين. Allah híba bicí borkotwala, zibá tamam jahanore saladde, tamam jahanor murobbi, tamam jahanore kanunor mazé ainneré híba Allah subhanahu wa ta'ala híbaya, híbar añárar naformani gorédde. ادعوا ربكم تضرعا وخفية. Tuáñrar Robore dahó, dóñr gorí, asté gorí. إنه لا يحب المعتدين. Híba óilde zitara hád tajawuz gorí asé, Allare zitara no dahár. Híbar zagar mazé oinno kiyóre dahár, zine kissú no goré, zine tuáñre honó nafa nuksan di no faribó. Híllan manúic inore zin tuáñra dahór, inore Allaye ki no goré, muhábbot no goré. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. Tuáñra zominor mazé fasad no goijjó, zominore islah gorónor baade. Allaye zominore islah gorí félde, Allaye zominore, zominor mazé ki goríjje? Islah gorí adde. Aijja aiyé de tuáñra zominor mazé, híbar zominor mazé, híbar hotá no mani, oinno hotáre manon, yián óilde fasad fil ard. Tuáñra fasad no goijjó. وادعوه خوفا وطمعا. Híbare yó dahó, híbar kitab loiyé, híbare dahó, hóuf adde, tamar mazé, azabor dore ar jonnotor lalcir mazé, onora híbare dahó. إن رحمة الله قريب من المحسنين. Hámaha Allar rahámot óile ze tará bálai gorí asé, inolla bóle bicí korib, koribor mazé foóñsibo. Tóile bái, iín ókkol ayat iín onorár sámne boyan gorí de. Allaye zillan í Kuran ibáre dor lagar, dor lagaibolla hoiyé, añára yó onorár sámne ayat iín fori fori onoráre fúnai dir. Onorár sámne kitab iín sámne asé. Onorá híinor mazé góli so, zillan duniyat zeto kisímor muckil torin ham ókkol asé, one híin anjam dit faro. Hálki Allar Kuranolla cómoi lagai no faribá tuñí? Allar Kuran zibá tuáñr zindigir mane tamam bálai, ahérator tamam bálai ibár fore moukuf. Ibá tuñí dóri giyóre óito gele tuáñr zindigi duniyar mazé bála óibo, ahérator mazé bála óibo. Tuñí ibá no dóro óito gele tuáñlla duniyat ó azab, duniyar mazé yó tará tará azab ókkol, tará tará muckilator mazé Allaye félaibo, ahérator mazé de abadul abad ocánti zagar mazé tuáñttú ocánti bana foribo. Híyottor mazé tuñí arzu goríba, honó ham no óibo. Híyottor mazé tuñí ze ham goijjó, híinor bodola tuáñttú hámaha uthá foribo. Báiyain ókkol, etolla bóli añáráttu ki gorá forer? Allar kitab ibá dóra forer. Allar kitab ibá añár búsamme no buizzó, onoráre i hotá bos. Onorá añáttu ibára bicí dhoóñr alem, añáttu ibára bicí busóiya. Onorá kitabor mazé ibá dillan, oinno kitabor mazé tuñí cómoi lagór, ibár mazé cómoi lagó, híbar cómoi lagó de hín bekar. Híbar hotá horkúne maille ar horkúne no maner. No maille yó honó ocubida nái, hítar honó tuáñre nuksan ó gorí no faribo, kissú gorí no faribo. Amma ibá kitab ibá illan zator kitab de, zibá cómosto cisor malek, híbaye tuáñre nuksan félle híbaye félle de. Kiyá tuñí zettór mazé ulta ham goríba, Allar dinor ulta ham goríba, hámaha tuáñre musibotot félaibo, tuáñre azab dibo. Híbaye ocánti diba kiyamotor moidan asé, híinor mazé ocántir mazé dhálibo, híbaye dhálibo re. Tóile añáráttun híballa ham gorí za foredde. Arekkán ayator mazé Allah subhanahu wa ta'ala, innaha, suratul iyar mazé, Muddassiror mazé, innaha la ihdal kubar. Í jahannam yián dhoóñr cisor bútottun dhoóñr ekkán cis, nadhirun lil bashar. Allaye hoódde bocor ókkolore dor lagaibolla. Mane í jahannam yiánot dor lagaibolla. Liman sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar. Tuáñra bútottun ditará age boríbolla sóor, age borí edde ham goríbolla sóor, ditará fissúa sóri dibolla sóor, íinolla bili. Kullu nafsin bima kasabat rahina, rahin. Hár nofsó ze ziín goijjé híin loi banók ói zibógoi. Dillam ubsilu, tuñí ziín goijjó híinor hámaha tuáñtte azab búka foribó. Tuáñtte banók ói zibágoi tuñí. Magar ashabul yamin ín no. Innalladhina kafaru, ehón taráre ki hoiyé, de tará kufuri goijjé, í tarálla ziínore, ziín goijjé híin loi banók ói zibógoi, tarálla bóle Allah bare honó woliyo no tákibo, suwarisgiya no tákibo, hár etebare bodola diya gele taráttu luwa zaito no. Tarbare í taráttun honó bodola luwa zaito no. Tarálla ki ki azab, híinor mota aró í kafer, Allaye ki hoiyé, í kafer ínolla. Tará bicí dukkór azab, tará kufuri gorédde yíanor mazé, tará kufuri goijjé híinolla bóle bicí azabor waid ókkol, hér bútottun honó bodola luwa no zaibo re, híinor kissú hotá. Innalladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara. Hámaha ditará añár ayator sáte kufuri goijjé, ínore ankarib mui rase oinot golem. Sawfa nuslihim nara, ínore oinor bútore golem. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan gairaha. Zette zette tará samra goli dibógoi, mane zoli edde goli dibógoi, mui taráre ar horukkún julud loi, ar horukkún samra loi bodoli dim. Liyadhuqul azab, taake azabor moza buzaibolla. Ekkán abar ekkán, ekkán abar ekkán mui bodoli dim. Innallaha kana azizan hakima. Hámaha Allah óilde zobordos hékmot wala. Walladhina amanu wa amilus salihat, hámaha ditará iman ainné, Allar kitab ibáre biccác goijjé, aró Allaye din eslar amol ókkol ji inore goijjé, wa amilus salihat, sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtihal anhar, ankarib taráre illang jonnotor mazé, baganor mazé, bagida ókkolor mazé dakhil gorim, ziyánor nizottún nahár ókkol jari tákibo, khalidina fiha abada, hér mazé hámica hámica tákibo, lahum fiha azwajun mutahhara, hér maze hítarallá beci pak saf bou ókkol óibo. وندخلهم ظلا ظليلا, mihínore sáya ókkolor maze dahél gorim. Areggwá ayator maze, ibá Suratun Nisat, areggwá ayator maze, إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار, hámaha zetará kufuri goijjé, aró kufuri halotor maze moijjé, فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به. Itarár bútottún ekzonottún zomin bóra cúna dileyó, córno dileyó, bilkúl kobul gorá zaito no. Zodi cíya firiya maze edde óito, أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين. Itarallá bóle beci dukkór azab óibo, tarallá bóle honó modotgár tákito no. Areggwá ayator maze Allah subhanahu wa taala ki hoór, وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة. Zetarár hañsé Allar zikir gorá gele, í Allar ayat ókkol telawot gorá gele, Allar hotá hoó gele, zetará ahérator sáte iman no aner, iínor kolobe hore ki gore? Nifrot gore. وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. Aró Allah baáre híinore zikir gorá gele, tará kúckobori hásil gore, híinore kúcir sáte lo. Allar ayat, er maze Allar hotá baáre ar honikka hotá nai. Iínor hotá gore, nifrot gore, oinno kitabor hotá hoó gele tará ki gore? Bacárot, kúci ói zagói. Allah subhanahu wa taala itará, قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة. Ei Rosul, tui koumore hoói do, ziíne Allar hotá fúnile fúniyo no fare, gom no lage. Allah, híba óilde asman ókkolore banoiya, zominore banoiya, híba gaibore zanoiya, házerore zanoiya, hí Allah subhanahu wa taala híba, أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. Ya Allah, tui tor bondar dormiyanor maze, zetará ziyanor maze ektelaf gore, iyanor maze tui faisala gor. Allar hotá fúni no farer, Allar hotá loi bordac gori no farer. ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا. Í zalemina, ziíne Allar hotá nifrot goredde iína, í zalemina. ما في الأرض جميعا ومثله معه. Zodi cé zominor maze zeto kissú asé, beggún ódde óito geleyó, aró híllar mesal ódde óito, لافتدوا به. Tará firiya mari felibo. من سوء العذاب, bura azabottún. يوم القيامة or dino í bura azab ziín tarálla óibo, iínottún duniyar maze zeto kissú asé, híllan aró mesal óile fura tará firiyar maze di feli dibo. وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. Tarálla Allattún illan horókkun ciz zahér ói zaibo goi, ziín tará guman fura no gore Allar mutaallak. Híllan ciz tarálla zahér ói zaibo goi. Báiyain ókkol, hí Allaye beggún añára ki ki goijjúm, hín beggún sine. Sinonor baade Allaye añáráre ki gorédde? Ín boyan gorí dedde. وبدا لهم سيئات ما كسبوا. Tará ziín bura ham ókkol goijjé, ín beggún zahér ói zaibo goi. وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. Tará géri loibo, tará ziín istehza goitto hín. Areggwá ayator maze, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تق-، آمنوا اتقوا الله. Ó mumin ókkol, tuáñra Allar taqwa ektiyar goró, Allar hotá iínore mano, وابتغوا إليه الوسيلة. Tuáñra híbar torof wosilaré talac goró, وجاهدوا في سبيله, híbar rastar maze aró juddo jihad gorí adde. Tuáñra ki goró? Híbar torof rasta talac goró, لعلكم تفلحون, tuáñra, táke tuáñra kamiyab óit faribá. إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم. Í kaferin, zodi cé iínolla zominor maze zeto kissú beggún ódde óito gele, híllan mesal aró ódde óito geleyó, kiyamotor dinor azabottún tará firiya dedde óito gele, taráttun honó halotor maze kobul gorá zaito no. ولهم عذاب أليم, tarálla bóle beci dukkór azab óibo. يريدون أن يخرجوا من النار, tará ki goríbo? Oinottún tará nilibálla saibó. وما هم بخارجين منها, tará híttun nili no faribó. ولهم عذاب مقيم, tarálla bóle ki óibo? Hámicagi azab tarálla Allah subhanahu wa taala tará dibo. Allah subhanahu wa taala í azab zedin añálla kissú no tákibo. Añí moitte moton añáttun ze milkiyot asé, ín beggún karé dibo goi? Ín waresdar ói dibo goi beggún. Añí honó cisor malik no boinnúm. Híyottu ammá dibálla sailé añálla kissú no óibo, óileyó beggún di feliba de. Lau farzan, Allaye hoódde, ódde óito gele tará beggúnor malik banaite, beggún azabottú cutkara hásil goríbolla, tettí basibólla te hín di felibo. Ó báiyain ókkol, híllan thaim híinor mazé, zidinor mazé honó Allah bare honó woli no tákibo. Í aijja duniyar mazé tuáñre ektiyar diyé de hí etebare tuáñttún asé bout cizottú malik boinno. Íllan ekkán din aibó zidin Allah bare honíkkan no óibo híyan. Akérator mazé ín beggúne ya nafsi, ya nafsi goríbore. Beggúne hár manúic. Yawmaidin sha'nun yughni. Tarálla hí din híyanor mazé eén ekkán hálot ói zaibói. Likulli imri'in minhum, tarár bútottún hariyé holla, íllan ekkán hálot óibore, ze hálote taráre ki gorí di felibo? Mocgúl gorí di felibo. Ze tará oinno zonolla báfi no faribó. Tallá te, te yó bout delán gorí azabottún, bout delán gorí hoóiyedde saibó. Lekin tarálla honó no óibo. Hí din híyan aibór age añára ki gorí? Allaye deén solito hoiyé héen soli. Añára deén ehón manir, ín báiyain ókkol, ín din no, ín din no. Nobir zomanar mazé cis ín no accíl. Nobiye hál hádis ínoré zane? No zane? Zainto bili hámaha íbaye hefazot gorí diya de dito goi. Take manúic ókkole ulta sidar mazé no fore moton. Híbaye íllan nizor dinoré sede beder gorí giyé, la wallah. Allar nobire añára bilkúl, Allaye hoór, híbar zimmadari híba fura gorí de giyé goi. Híba gaibi hotá, wa ma huwa alal ghaibi bidanin. Híba gaibi hotá foóñsonor mazé híba ki no goré, híba bohíl no goré híbaye. Híba dinoré, híba mukammol tour uore, híbaye ziddúr Allaye híbare yad, híbaye dase goríyadde koumor sámme boyan gorí, híllan hefazot gorí, híllan goríyadde giyé goi, báiyain ókkol. Í Kuran ibá idda añárar sámne mahfúz etebare asé. Amma deén híbar torof nisbot gorér, híbaye hoói bili hoór, híbaye ya goijjé bili hoór. Edde hín só, zattí mone hoó ayat de hín loi kélar. Kene zoif hoibo, kene batil hoibo, kene moudu hoibo. Ek zomanar mazé híbar asé kes óiye, ar zomanar mazé híbar zoif ói zargói. Ó báiyain ókkol, ín din no, ín añáráre í cóitane tará tará maincór cekkolor mazé aniyadde añáráre ki goijjé de, ínoré háñse dedde. Báiyain ókkol, ín óilde cóitanor hotá, íba óilde Allar hotá, Allar hotá Allaye asé sáf sutura gorí raikké, onora í zibá sáf sutura kitab asé, ibáre lon na. Ibá loi age bori, amma ziyánti gele kissú duk hámaha gorá foribó. Tuñí uggúa fúl loibolla gele tuáñttú keñra tera beggún furiyadde za foribó. Tuáñttú duniyar mazé bout mocakel ókkol aibó. Koume zalebo, en kissú híinolla bili tuñí dorot diri, duniyalla bili, duniyar monfaatolla bili. Lekin one cis yián hásil goitté tuáñttú kissú kurbani diya foribó. One kurbani hín do abadul abad ocánti zaga, ocánti thaimor mazé tuñí cánti faiba. Allah subhanahu wa taala añára beggúnore Allar ayat ínoré dóriyadde. Zillan dor lage bolla hoiyé koumoré dor lage. Koumoré asé sóhi rasta hán batai di. Nizor zimmadarire fura goró. Báiyain ókkol, añí luwai rakí dói tákile koumoré no hoóile te salat kaim gorón cúde ezzonor uore no. Wa aqimus salah, yuqimunas salah, aqamtumus salah, ín beggúnottú adai gorá foribó. Beggúnottú koumoré hoó foribó. Tuñí zuban bon gorí rakíba, enne mone mone hola hoddé jonnotot zaiba de, honó halotot zai no fariba. Alladhina yu'minuna bil ghaib wa yuqimunas salah. Gaibottú ziín ayat ókkol aiccé, iínor sáte iman aní, iínoré koumor dormiyanor mazé iín loi eslah kaim gorá foribó. Tóile asé tuáñr najat bonibóre, noóile tuñí asé, noóile asé zitará Allar kitaboré luwai raikké, híinolla bili ziín de asé Allaye waid ókkol aní, híinor bútore goliyadde tuáñre odore jahannamot dibo. Allah subhanahu wa taala añára beggúnore ei Allar hotá iín maniyadde, nizore nize jahannamottún basiyadde, Allaye ze nemot ókkol diye iínoré hásil gorí beggúnore toufik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.